le swafa mo le malo Yesu Keriso. E vei lo leo whaatawa e whai masui o le taupulenga o le proklame o le wha moe mo ainga. Ia e tainane fo i le suatu o le whailaunga whaapitoa o le neisa fo i sa pati. Ia mātou te moli atuai ma whao o atuai le au whaatalofa o le atua i le paia ma le mamalu o le ainga o le atua o loo mai moa tapua i mai a ea le wha moe le yaso ma le tātou whainga tapu inga. Po fia lava le mea o loo e alala mai ai mai moa tapua i mai ai mo le tātou wha moe o le aso. Ie le nganga maulunga. Anga le lei lava le atua ma ia o atu na nganga. Maftaina oe. Le ngata ia tātou maua wha amnianga wa tapina ina i le atua mo le nei sapati. A o le mea sisili o ntaua. Ia wi ngā ia ti tātou le nei tapo inga. Mamalu o le atatu sauni atu iai. Anga le tele le atua ilma nantu le nei vai yaso. Tātou savalinga wha le nganga. Ia whaftai tele lava i le atua. Mai mua ai on tātou vi ia mwhaftaia o ia. Ona olona alofa mlona ngā lei. Lona ao tai. Ia ua ia tai sanga le mai ai lo tu soifua ma sio mātou nei ola. O mawhai ai ona maua ni a manoa. Ma le nei lao. E tātou e mafuta. Ma toi whiloa i whatasi ai. I lalo i fo le nei malu. Ia e hala le tātou whainga tapo inga. Anga le tele le tua ma ia whamini atu i atu. O e po whia lava le mea o lo e alala mai ai. Ma e mai moa tapua i mai ai. I le ngate i Amerika Samonei. A mata mai tula. Se o atu i a whao mamanua. Ia iai le lofa ma le anga le o le tua i a inga te tasi. Au tau mai moa tapua i mai. Mo le nei mawhtanga. E le whangaloina fo i ona tātou a inga ma wō mai masani. Ia o le tātou pokalame. Mai ta whai fio nei laulangi po whia lava le mea o lo e mai moa tapua i mai ai. Ia o le talo. Anga le ma ia o atu lo na nganga i wha manuia i a te utou. Au tātou tapua i atu i a te ia e ala i nei sauninga. O le ali whangaloina ia le au aunga le tua. Whailo leo whai masui o le malu le e kalisi e whawhilo i ai. Ia le tātou whailaunga whapitoa o le nei sapati. Le sunga i whai au ia setu whamanatu. O ia lea ua tusi awai le tua. Nā te moli mai ia. Ia se whiau whapitoa. Tom tauina ai lo uto sui fua tapuai. Le ainga o le tua mo le nei sapati. Ia whamania tele le tua ilana au auna. Au ta pena mo se whiau whapitoa. Mo tangata le nei sapati. Ia whamania tele le tua. Ia ilau mai mo tapuai mai. E hale i nei sauninga whapitoa. O te wala watu. Puno mai lo wao. O le asaunia se talo. Talalo ia il tātou maftanga i le nei tai au. Iova aue lo mātou tamae o le langi. E mamau maulunga le mea o lo e fio mai ai. E pe tai wa tumu le langi, male la lo langi. I lo sisili ese, i lo pau, ma lo mamalu. Wao oe o le tamai mamoe. O le ang malu fi le mu ma le loto maulalo. O e fo i o leona o le mtautia e malosi mai manu malo. O lo e a fio lo no fali e pese i o le maa sepi ma le sadikea i lauti no mai. O lo siu miai e le nua e pese i o le samaraki lon tino mai. O lo fa pena o na fa pa u ma ifo. Le au ke rupi ma au se rafi. O to ina e to lua suma le wha, o mea ola vai wha. I luma lo no whali i ma lafo o lato pale i luma lo no whali i ma alalanga i le ao ato ma le po ma whape atu. E pa ia lava o i ova o au lo mātua tua sisi de ese. I le tai au le tapo inga lo nu. Ua whape nā se whanau nongo o mātua loto. O mātua o ane, mo mātua o ifo i o mātua tuli vai. Mātua te sairi atu i ate oe. Ma whapopo atu i vi inga o lo langi whitaria i le langi. Mātou te fi whape atu e vi ia ma whaanene ina ma whawhitaia lava oe lo mātou tua sisi ese. Mātou te tatalo le tua i le nei tai au. Ia iai lau whaamnianga. Ia iai le taita inga mana lo nganga. E le ngata ina ia mawalunga se vi inga o lau fio. A ia wi ngā iau tangata la mātou whainga tapo inga ma le mātou whainga taulanga i lau fio. I le nei lava tai au. Mātou te tatalo whapitoa le tua, whamanuia i lau nuu o lo mai mo tapua i mai, mai mo tamalawa, e le ngata i tutuila nei,
Amerika Samoa, ai maise lava so se mea, i ta whae fio nei laulangi o lo iai tangata o lo nu. O lo mai moa tapua i mai, ma whaalongolongo mai, mātou te tatalo le tua i iai au whaamnyanga i a te lātou. E le whangaloina le tua, nei o mātou wō, paanga masani o le leipo klame, ma le nei TV, o lo maua fo i awanoa e mai moa mai ai, ma whaalongolongo ma whaafongafonga mai e leipo klame. Mātou te tatalo le tua i whaasalafa i a te lātou, o whaamanianga wa umana e whaapolpoloina mo le sapati. Ina ia tō matauina ai le mai moa, ma le soifua tapua i o tangata. Ili nei lava sapati e maise o nei vai tau o le soifuanga. Talo fo ia ia o whaamanianga whaapitoa mo lau o auna i a setu. O ia wa e tusi a au i ai le tua e awala mai ai lo finangalo pa ia. Ina ia a vea o se oso mo utangata. E le ngata mo le nei sapati mo le nei vai aso aso umalava tutoe lo matuola. Ina ia taitaina, ia ma whaamalosia i o matu tangata. Ta pena le tua, a wa lata te le lava lo toi a fio mai. Whaamanuia i lau au auna. Whaongaina o ia o se mea whaingaluenga whaatasimo i o ao. Ina ia au wala mai ai lo finangalo pa ia. Whaamanuia mai toenga umalava o le nei sapati. Ai maise o le nei sauninga whaapitoa. Whaamama i mātou i o mātou se mo mātou angsala o mātou sauni a mātou de nei taulanga. Whaatumuina i mātou le tumu ato toa le mana o luanganga. Ne ngata ina ia manuia le nei tapo inga. A ia i uai mea uma mātou te whaia i lo lava vi inga ona o Yesu. Amen. Taimi whapitofo ni o tātou suluai, whamopopoina o tātou suluai ma taulanga. O suluai ma taulanga, ia o le mea putino lava lea ua finangalo le tua e te tau ona whaia e tangata o le tua. O le suluai, ia ele o se mea le whaia iei o tātou loto. O le mea lea, po le vaenga lea le tua, mai mea umalava, mai le tasio vai se fulo mea umalava. Ia na whaamanuia i le tua ia te oile neiva yaso. O lau taulanga, ia o lau taliatu lea ma lau loto whaaftai i le tua, ma lau loto malia i le tua. Whaamanianga o whaamanuia mai le tua i te oe. Ia whaamanuia tele le tua i le whainga taulanga.
ia alon nuu le nei fo i tai au lon sapati. O le atatu te talo mo le taulanga. No mai lo wao fa mole o le au saunia le tatu talo. Yo vai lo mātua fa te tele lava mo fa mnianga na fa mniei nai lo nuu i le nei fo i vai aso. Fa aftai mo le nei a taulanga ofo o tu ina atu e o tangata. Mātua te talo le tua ia e fa pa ia mai fa mnuia il taulanga masuai. A wā lau ngaluenga malo finangalo ina ia fa lau teleina ta pena nisi sto tele mo le langi maleo lai fa vavau. Tala fa pteo fo i mo tangata ia ia fa mnianga ia te ilatou. Fa manuia ia latu ngaluenga. Fa manuia ia latu pisnisi o fa toanga o lafu manu. Maso se mea lava le tua na au wala mai ai au fa mnianga ina ia fa manuia ai i lau ngaluenga. Mātu te talo ia iai lau wha mnianga wha pitoa. Talo fo i mo i lantou sa le mawhai o na maua sa noa e mawhai ai o na la foina le tua ia iai lau wha malasinga ia te lantou e tusa malau polo inga i rei mawhai o na manuia wha tasi malau tasia wha tasi mātou i au wha mnianga. I lau lava swafa o mātou wole mbala au tuai nei. Amen. Talo fata maiti, o le au tōl tātou tala, o na amanu mai vai tafe palapala. O le matua o maua leile Ioane mua a olona fai upasifulu ma leono, olona tungu na maua i tātou umalava le alofa tūnoa, e wha au popo i le alofa tūnoa. O le whi au wha apitoa, o le alofa tūnoa le atua, e mō tangata malava. E mawhaiona e whai se mea mo au. Tango i au tuli lima. Tango lai mi mili whaatasi au lima tusi. O whea waenga i e lua e matuala ngona ina e lautino. I oe, e telene e ura i au tamtama i lima na i lo au tuli lima. Na whaiele atua ne e ura whaapitoa e langona e tātou tino, le vevela pe malulu, ia po se maamalo, po se alunga vai, po se mea matui fo. O le tangata le pela, na te lela ngona ina, se meo lātou tino. O le tala la le nei, i se tamaloa, na maua ele le pela. O na amano o le taitai au suria, e lawi loa le manu malo i taua, o ia o se o le tupu. Se tasi aso sa matua ma i lava le taitai au le nei. Wa a matau na mango le paolo na tino, to uru ese. Wa mawana amanu le mai o le pela, a ele aise tonga fiti. Sa whainga luenga se teine talavo Israelu, ile to olua na amanu. O ia o se pango tāna au mai se tasi oso fo inga Suria i Israelu. Wa nofo nei la o ia, ile fili o Israelu. Ma mau mai lona a inga malona nu. Aile ingalo ya te ia mea winga ese na whaiele atua mo Israelu. Ai se aile alu ailo o matai o na amanu le profeta o lo i Israelu. Wha malo o lo ai o ia. E ma whai o na ole Elisaia ele atua. Wha malo o lo o matai. O ana upu i alto o luo na amanu. Bo umau na alu na amanu i fo mai. O Suria. Tele fo i vai wainu, ai le aise tonga fiti. Wana o Elisaia lava lona toe wha moemoenga. Tai na amanu le malanga Israel o fita au na ato ai ma auro ma mea tāua mo le perfeta. Ina ua tau nuu. Ele ai se vai la au na avane Elisaia. Ai na tuli maila na au na male polo ai. Ia alu e tā ele le vaitafe na le vaitafe lava o Yoritana, lea e la taane. Na le fia na amanu, o na ele isau Elisaia va ai o ia. Na manatu na amanu e ole Elisaia lo natua, mo se whaatinonga te le atu. A le whaatonunga ia tofu i se vaitafe palapala.
Ai le whaatasi fo e ai whaafitu. Ua manao na amanu e tue fo. A whai e tā ele se vai o se vai mama i Suria. O le vai tafo i Rutana. Ua na o se vai palapala. Sa whaapeane se tasi o au na. Ana whaatonu al profeta e whai se whaatinonga tele e te whaia. Ioe, o mana tunatunga i o na amanu. E leise mea whainga tai a teia. E o lawa le whaato ila loina o malo. Paule mea o lo whaalawe lave. O le mwha malo o loina o ia. Ai se ala ua whainga tai o na whaatino le nei mea whaatau waa. Ua manatu na amanu e usita i le profeta le atua. Ua alu le vai tafi o Yoritana. E whaaono na alu i lalo i le vai. Ai le aise mea na tupu. I le mai ai o le taimilo na fitu. Ua mautino ai le suia o lona tino. E pei o se tau lea lea. Ua le ngata lai na suia lona tino. Haua suia fo ima lona loto. Ua owiloa nei o le atua moni le atua o Israelu. O upuia na amanu. Na o le alofa tu noa lava o le atua. Na mawhai ei se teine polonga. O na alofa i o na fili. Na o le mana fo o le atua. Na mawhai ei el perfeta. O na whaia vavenga. Na o le mana lava fo i o le atua. Na malo o lo ele mai o le tangata tau. E teiloa. E fina ngalo le atua e tu ina atu le mea alofa o lo na alofa tu noa. I tangata malava. E au fi ai ma oe. Not
E toi whaatala whaatu, i le paia ma le mamalu. Maua le nei avanoa tātou te mafuta ai ia, ma whaasoa ai i se upu mai lentua. E toi whaamalosi ai la tātou sāwalinga, au a tātou wanga i antu i teime sili o na whaingatā o le nei soifuanga. Manatu lea i le nei tai au, o le au tātou wanga i loa i le upu o lentua. O maia ia se au whaamalosi pupua mo le whanaunga le atua i le nei tai au. I le tu se o whaamasino o lona mata upo e ono. Whaamasino o lona mata upo e ono. O te whia whaitawina i le whai upo sifunu ma le tasi, se ia o le sifunu ma le wha. O ina o le au mai ai se whaamalosi mo na tangata. Whaamasino e ono o lona whai upo sifunu ma le tasi. O nā lua tua i leo le angelua Iova, o nofo i lalo le tapeneto sai o fira. Na ia Ioasa le sa apis eseru o ki tiona lo nantali. Ua ia sasa saito i le mea e soli ai vine. Ina ia lilo ai i a mitiana. Ua whaani mai ia te ia le angelu a Iova. Ua whape mai ia te ia. Oe nā le toa malosi o ia te oe Iova. Ona whai atu leo ki te ona ia te ia. Leli ie, a whai wo ia te i mātou Iova. Se ale mea ua o mai ai, ia mea uma ia te i mātou. O i whea o na vāwenga uma, na tau mai ai e o mātou te maa ia te i mātou, ua whapea mai. E lei aveina e ea, i tātou e Iova ai kupito. A ona pone, ua lafua ina ai i mātou Iova. Ua tuuina mai foi i mātou i limo mitiana. Ona sila mai ai leo Iova ia te ia. Ua whape mai. Aluia oe i le nei lo malosi. E te lawe ina Isarea elu ai le limo mitiana. O te lei awina atu e awe. Whamanuia le tua le whaitawina o ana fionga. Whai le tātou te talo. Au mātou sauni e whaalongolongo i lau whina ngalo. Te talo ia te tala la lātou whaafonga ma le mātou whaalongo. Ina iau mātou langona lau whetalai mai. Whaonga ina la au na whaatau waao se me whaingaluenga i au au. Nā tia le vale ole au na e whaaliali le mātanga o fio o lau fio. Ina ia mawhai ona o mātou i lotino. Lau whina ngalo mo i mātou i le so. Whamangalo i mātou no Yesu. Amen. Fia whaautuina se manatu filifilia i le nei sapati i se whaupunga whapenei. What to do until we get through. O lata vaenga e whai, o lau vaenga e te tau ona whai. Se ia oina o tātou sauwhanga atu i le manuia. Pe awi e tātou te fia malama atili le tala lea na o tātou whitawina. E manino pe awhai amata mai le whai upu mua. Ona o le tātou taimi lea o le au whaapupu hina tua. Le tala whai maid whamitalanga i whai upu mua. Ua toe o ese le nu o le antua mai le antua. Ona tu inatu lea e le antua i alona nuu i a mitiana. Mai tau mai lea. Ua tu inatu e le antua i a mitiana. Ona pule leo mitiana. Whai mai leo le whamitalanga. O taimi uma e ngā lulu e aile nu o le antua i a lātou whaatoanga ma lātou lafumani. E olo li taimi o selenga. Ona o mailo lea o mitiana ma api meleka. Ua lātou ave uma i a fua o whaatoanga le ngatai lea o manu. Whaatotoe ai le ai o se mea mo le nu o le antua. Whai mai ua whai so le nei vaenga. O na tangi lea o le nu o le antua, i le antua, o na tali mai lo lea, o le antua, e ala i le tala lea na o tātou whitawina. O le whesili la mo i tātou i le tae ao le nei. O whape i mai lau sāwalinga. E pei ea o le nu o le antua, o taimi wa solonga le lei, o taimi ua whale tonu.
O le whaau o le tae au le nei, ma le tala ia ki tiona, ma lona wala awina, ma le tala ia ki tiona i le tua. O lo au mai ai se whaau mo i tātou. I la tātou vaenga i te tau o na whai. A o tātou iai i taimi whaingata. A tono le whaau le nei e le mo i tātou uma. Ai mo se tasi o lo ia mana o mia se fsosoni. E le ngatai whaamai. E le ngatai leo popolenga o le nei so i fuanga. A tonu e au ngā le whaau le nei. E to e whaamalo si ai o tātou tangata. Vaenga mua le whaau te fia whaasoa mu tātou. Lanta vaenga e te tau ona whaia o tātou iai whaafita auli se ia ona o tātou sao whanga atu le manuia. Vaenga mua o te fia whaasoa ina. E whaautu ina whapenei. We need to put the past into proper perspective. Lanta vaenga mua e te tau ona whai. E te tau ona o tātou malama ma whaata atia le lei le tala whaasolopito le alofo le tua i ante oe mau. Le ango le teimie ngalo ai i tā ua. Le tala whaasolopito ma le alofo le tua. E tātou te li liu ai mo tātou tua ia le tua i whaafita uli o ma lea tātou te anga iai maitau mai le tala ia ki tiona. Ina walu atu le angelua le tua ma whai atu ki tiona. O oe o le toa malosi e whai mai ki tiona le tua. Sa u whaalongo i tele o wavenga. Whai mai o mātou tamā. Sa tele me te tele sa e whai ai ata i la tau peitai. Whai upe suma tolu whai mai ki tiona te lo e le tua. A ua matua tu la fua ina oe. Ua tu la fua ina i mātou. E oe, lona winga. Le wali liu e ki tiona. Le plei ma whaasanga i le tua. Ai si o tātou oe sa ili, po le atonu le mafuanga o le whaafita oli. I le matau mua le tusi. Le tusi le nei o whaamasino. E te mau ai o le wanga i antu le nu o le tua lātou te no foia, le nu o le folfolanga. O ne whai mai leo le whaamatalanga. O lea wa le eise Yosua, au amanta o na ngai lo le nu o eno nofo, i vaenga wa umo o na tofia. Mfilfilia mo le itu ainga, ma le itu ainga. O na watu leo, to e pāu ala lātou vaenga e tasiolo to e. O lo lātou ave seina leo o tangata po o le fili o lo nofo i lau whanua nei. O na watu leo isi tu ainga, ua tuli, i le fili manu nofo ai. A whai mai wa o mai le tu ainga le sa uri tangata leo ki tiona. Le tu ainga o Manase. Whai mai leo le whamtalanga, o na watu leo Manase, ua le tulia e Manase ia le fili sa ene gai. I le lau whanua na tu en nofo i lantou. Au antu wano nofo whaatasi, ma whai mea whaatasi ma le fili. Mai tau mai le nei. Ua ina toi maa losi mai le fili. Ua toi whaasanga tau ia Manase. Ona mai tau mai la le whai upu, le mata upu e lua, le whai upu e tolu. Ona whai mai lo leo le tua ia Manase. Tau te ilo o tau Manase, whai upu e tolu. O te le tu lia la i la tou, ai o le a whai masasa i o tau. Mai tau mai la. Whai mai whamtalanga ki tiona. O le atua ua tu la whai ante i la tou. Ai au tātou toi whai tua i le amatanga. O le whaafita uli, e le o le atua, ai o na tangata, o le leo sistai o na tangata. A ua le mawhaila e ki tiona o na whaatulanga le lei. Le tala whaasolopito le alofo le atua. O mafua ai o na ia play min a le atua. O le atua e mafua ai whaafita uli. Ai au tātou toi fo i la matanga. O le whaafita uli o le leo sitai o na tangata. Ma le lui fo nā mo i tātou oi le tai au le nei. E te tau o na o tātou whaataatia le lei le alofo le atua. I lona whaataatianga i te tau o ne iai. Awa o tātou malamalama. Tātou te le tua ia le tua. Mai tau mai woi i le tai au le nei. O lea upenga sili a lea o loo whaonga ina e satani. Mai ai le amatanga. E o mai le so. O le tau mawhaile o satani. Ina ia li liu le mawhauwhau le tangata. Matua ia le tua i whaafita au li uma. Mai tau mai. Whaalinga suma lua whai upe fitu whai mai whamtalanga. Sa tau foi le taua
e le langi. Mai tau mai ia le mele nei. I le ngangana o loo whaongaina le ngangana ele ni. O loo whaongaina ai ia le upu le nei o le polemo. I le upu taua. O lona winga, o le polemo e sau le upu o le pole mai. Mau ai le upu whapeutania le masani tātou o le politics. O lona winga, o le taua le sawhai e le langi. E leo se taua o ni whana mani pelu. O le taua i aitia po o ai e sili lana aitia. O na whai mai leo satani. Ua tua ia e satani. Le atua, o le atua, o le atua e le alofa. Mai tau mai. Le metotia sili ala na satani o loo whaongaina. Mai le amatanga na ia tua ia ai le atua o le atua. E leo se atua alofa. Mafuanga na tulia ese mai e le langi. Le ngata ilia. E te maua i le tusi o yopu. Mai tau mai ina o tulia ese mai satani mai le langi. Sa iai lo na vanoa e ui. E iti lo na vanoa. Ai sa maua lo na vanoa e aluai i le langi. Mai ina o fisili antu. Le tua ia satani fai mai whamtalanga satani sa o i lalo langi. Fai mai le o whamtalanga o le talo o masani ei tātou. Fai mai le tua oa mai la o ona yopu fai mai satani. E le tei au ona yopu ia te oe. E mafua o na au na yopu ia te oe. Le angalai te whamanuia iai. Alona winga o le teime te whamalai iai. E te yopu ia te oe. Mai tau mai. Le au penga numero tasia satani. O lo whaonga ina. Le ngata le tuso kene se tolu. Ina utala noa ata a Eva. Ma le ngata. Fai mai le whamtalanga. Fai mai le ngata. E fōlinga mai ele mea lena nā ele tua. Ia te ulua ata mo Eva. O le teimi e te lua ai lau lea. O le apupula o lua mata lona winga. Tua ia fo i e santani le tua i. O ele tai au le. O le metutia numero tasi le nā santani. O lo o tau mawhai e whaasesei na ile lalangi. O le tau mawhai le e whaavevela whaafitauli. Ina ia mawhai o no tātou tua ia le tua. O ia le pongai o mea oma. Wo e lai ile neita e ao. O lanta vaenga mua e te tau na whaia o tātou iei teimi o whaafitauli. Tātou toi whaataatia le lei le alofa tū no le tua. Lo na alofa i ante oe mau. Ona le mawhai leo na whaaseina o i tātou i whaaseenga le whili. Waenga luna lua le tātou whi au, leu whaasolo antu ina uma. Whaautu ina whaapenei. O la tā waenga te tau na whaia o tātou iei whaafita au li se i au ina o tātou sao whanga atu le manuia. Whai maid whaapunga whaapertania. We must practice purposeful preparation. E te tau o na matua i o tātou wola tā pena le lei a o tātou iei whaafita auli. E leo se taimi tātou te momoe ai. E leo se taimi tātou te whaatala le ai. Ai o le taimi e te tau o na matua tā pena ai lo soifua. Malo wola maitau mai le vaenga nei. Whai upasuma tasi. A whai te maitau ina le vaenga na mauai e le atua ki te ona. Whai upasuma tasi. E maua atu e le atua ki te ona. O lo ia sasa saito i le mea soli ai vine. Ina ia lilo ai i amitiana maitau mai. Tele o tausanga o le vaenga le amitiana e whai. E olo i le teimi o le selselenga o mai wa ave umafua o la au. Ai tuu ai le ai o se mea mole nua le tua. Maitau mai la. O kiti ona, o le tangata ua masani i le pattern o lo whaonga ina e mitiana. Na ilolo e kiti ona ua o i le teimi o le selselenga. O na alu lo le whai pusuma tasi. Ua alu ua soli. Ua sasa saito. I le mea soli ei vine. Lona winga o lo o tanua i nā ia ni mea molona ainga. I lo le lei. E le tangata le nei o kiti ona. O le a o mai foi teimi whaingta. O na iaile o lana tā penanga. Ua alu e nā ia fua o la au. A wase mea ai alona ainga. O lona winga. E malama le lei kiti ona i whaatavalenga o le soifuanga. Mao i nā na tāpena ai. Mao le loi fo nā mui tātou. Wa umo na whaatatia e le tua le tāvalenga o le soifuanga le nei e te soifua ma o walai. Umo na whaatatia e le tua. O le fasili o e malama e iai.
o le fesili, o iai sau tapenanga o lo whaia. Au tanto iai teimi whaingata o le nei soifuanga. O te mana o iai ta ato. Ina ia o tanto iloa, tanto malama. Ma ia whaia sa tanto tapenanga. E leo le teimi e te tau ai ono tanto moe ma whaatana le. Au le teimi e te tau ai ono tapenga, lo tangata o tanto ainga. O le ale me tupu mai muli ane. Ala o iai sa tanto tapenanga whaale tino, whaale mawhau. Ai sili lea whaale anganga. Ngata ilea, a whaite mai ta wina. Ina ua wala wina e le tua ki tiona. Na ia wala wina le tangata o laenga lue. Mai tau mai. E le mawhai e le tua o na wala wina se tangata paie mo lana ngaluenga. E wala wina e le tua le tangata ua leva o na tuina tulo na soifua. Mo le tua, mai tau mai ai le amatanga o le wala wina le tua. Tanto te mai tau wina e le wala wina e le tua se tangata paie. Mai tau mai tala i Abrahamo. Wala ulia e le tua Abrahamo o lo matua ngalue malosi Abrahamo e tausi lona tama malona ainga. Wala wina e le tua Mose o lae pisi foi Mose. Na te leo le lafu moe le tama o lona tolua. Le ngata ilea. Wala wina e le tua ia Kalepa Yosua ma Kalepo. O lo pisi foi la ue lango le ngaluenga a Mose. Wala wina e Yesu o na so. O lai pisi e faiva. Ina mawhai ona ola o lantou ainga. Ma e tau mai e tantou. E le walaulia e le tua se tangata o loo moe. E walaulia e le tua le tangata ua loto i lana ngaluenga. Ma o la ua ngalue e whaia lana tāpena penanga. Le ngata i lea pia whai tātou te wawa ai le tāpena penanga le tangata le nei. O ki tiona. Pai mai whamtalanga. E walaulia e le tua ki tiona. O lo ia whaia le ngaluenga e sili o na whatawa. Le ngaluenga ua na o le lau antu o la au e na ai ia vine ne iloa e mitiana. Mai o ina na toto mai ai e le tua ma whaonga ina le talene ki tiona. Se ia o ina avea matoa malosi. O le whaafita au li le tele kerisiano le teimile nei. E le fia tupu ae, e le fia ngalue i le taleni na vato e le tua e ngalue ai. E manao e alu i le taleni e sili ato na maulunga ua ai. E leo tanto uma e talenia i le mele o le pese. E leo tanto uma e talenia i le mele o le launga. Ae o fea lava le me watu ai oe le tua tusa pe whatawa. E mawhai le tua na whaatupu mai oe i le mei titilena. Se ia oe na avea o se mea tele. Lona winga ua oe le tai au le nei. Vaenga lona lua o le tātou launga. O lau vaenga tau na whai. E te tau na o tātou wola tā pena. Se ia tātou sauwhanga atu i le manuia. Vaenga lona tolu le au le tai au le nei. Whaautuina whapenei. Au tātou iai teimi whaingata. O lau me te tau na whai, o lau me te tau na whai. Whai mai ia le whaupunga o le pointu lona tolu. We should position ourselves to proceed in power. O lona winga. E te tau na whaatulanga le lei o tātou tangata. Ina ia whaonga hina e le atua. Mai tau mai le mele nei. Ina ua wala au le tua ia ki tiona. Whai mai whamatalanga ale a ngelu na whaia ia ki tiona. Ki tiona ua ia te oe Yehova. Mai tau mai. Ua ia te oe Yehova. A whai tātou te waa iai i le whaataatianga o le whaamatalanga le nei. E whālinga mai o le whaamalosi le nā le tua ia ki tiona. Pe a whai tātou te maitawina ia tūlanga ese o le tua. E iei le vaenga e tā ua o le tua o ia e iei le vaenga le e tā ua o le omnipresence. O lona winga o le atua e iai mea uma matangata uma. Aina ua o le tala le ia ki tiona.
E tau mai ai tātou, ua lewa foi ona iai le tua ia kiti ona mai le amatanga. Ae, o le ale winga o le whamatalanga le angelu na whai atu ia kiti ona. Ua ia te oi Iova. Oi le tai ao le nei. E le ngata o se whamalosi au mo kiti ona. Ae, ua toi avantu e le tua le malosi sili ia kiti ona. E tau atu ai le mauti noanga. Ua whaonga ina e le tua kiti ona. Mai tau mai e le whamatalanga le tuspa ia. A au i tātou mai Iova, o ai se whaasanga tau mai. Whapena ma le vaenga leo wa au mai ai le tua ia kiti ona. Tau atu e le tua ia kiti ona e le ngata sa o ia te oe mai le amatanga. Ai o le au tu e luatu fo i toi whaamalosia oe. O whea lava e te alu iai, o te iai ma oe. E le ai se mwhai o na whaasanga tau mai. Le ngata i lea, iei le isi vaenga tā ua o te fia au mai a. I le whamatalanga le angelu sa whaia ia kiti ona. Whai mai i le whamatalanga kiti ona. A le tua le angelu le nei ia kiti ona. Whai mai. Oe na le toa malosi. Mai to mai. Oe le na le toa malosi. Pe a whai te wawa ai whaatae alunga i le whamatalanga lea. E wholinga mai ua na o se whaamaloa le tua ia kiti ona. Peitai. A e wawai ma le loloto i le vaenga le nei. E tau mai e i tātou. E whoringa mai wa avatu e le tua se title sili ona te le ia kiti ona. Mai tau mai le vaenga le nei. O le avantu la o le title te le nei e tā ua. O le toa malosi. E tau mai ai, o le tangata lea, o se tangata ua tele manoanoa ai, ni taua e malo ai peitai. I le tale ia kiti ona. E le iai se taua se tasi wa iai kiti ona. E le iai se vaenga se tasi, se au tauna taita i e kiti ona. A o le ufai mai le tua, te loa kiti ona. O oe o le toa malosi. E whampatala ina i lantou, o e so e ina le tuspaia. I le upule nei o le prolepsis. Whai mai o le whauinga ino le upule nei whai mai, the representation on a thing as existing before it actually exists. O lona winga, o le tui nātu leo se mea, e peisea i, e moni, e uia, e le i moni pe le i tupu. Whapena umale mena tupu ia kiti ona. E le i tau e kiti ona, se taua mua. Na te le i manu maloina, se taua mua. Peitai. O le ua whai mai le tua, ua avantu ia te oe le taitole nei o oe o le tua malosi. E le ona o sau mea sa whai. Peitai, o le mea o te mana o ia te oe, e te tango e whai. Lona winga lau oe i le tai au le nei. E whapena uma fo i le fina ngalo le tua mo oe mau. E te tau o no tātou. Tui na atu i tātou i le tua. E peisea i, o le awhao ngā ina i le tua, i lona lava malosi. E ui e le o ato atoe o tātou tangata. E ui e le o i tātou ni tangata e atamamai. Ae o le o tu ina atu e pule ai le tua. Ma whao ngā ina e le tua. Vaenga mun bule whiau le ua maea. Tātou vaenga lo na whae te tau o na whai. Ao tātou iai whaafita uli. Se ia ona o tātou sauwhanga atu i le manuia. Whaupuina whapenei. We should hold fast. E te tau ona matua o tātou tūtū mau. O le taimi o whaafita uli, o le taimi le nai whaatū mau wina i tātou. E le o se taimi tātou te whaamaamulu ai i le tua. Mai tau mai e le tala ia ki tiona. Maua e le tua ki tiona. I le whanua e tā ua o Ofira. Whamasino le nai ono. Whamasino e walu. Ua maliu ki tiona. A whamele whamatalanga i whai mata upe walu whai pito sumalua. Ua maliu foi ki tiona. I ona tausanga ua matuai. Ona tanu leo ia i le whanua e tā ua o Ofira. Mai tau mai. Le whanua na maua ai e le atua ki tiona. O le whanua foi na oti hei ki tiona. Ai sea, na tū mau ki tiona. I le wāo le mata upe ono ma le mata upe walu.
E tele foi whale tonu o ki te ona. Tele foi mea na whale tonu aile au na ngā ki te ona. Peitai, me sili o na tāua. Na toi maliwa ki te ona. Ile mea sa mau ai o ia. Ele tua. O le tele o taimi. Whaingatau na o tātou tā ofi mau i le tua. O nei tele, vaivainga, ma whaafita auli, o le soifuanga le nei. Tātou tele o manu malo ai. Fia o mai ia le maule nei e masani au na uwhaonga ina pe au launga. Ia ne tolu whai upisifu ma le ono. Whai mailu na whapertania ilo na amatanga. For God so loved the world. Ina o tau mawhaitu stala le tuspaia. E whaamatala le atua. Sa le mawhai no lantou whaonga ina se adjective po se adverb. E whaamatala ai ngai o inga ma le alofa o le atua. Mai tau mai le whamatalanga a mātai o le mātai o e lima whai upe whasu ma le walu whai mai. O le atua e ato atoa. Whamatala ina i le mōbole ane whawhai upe walu. O le atua, o le alofa lava ia e au noa ma se. Upu e whamatala ina ai le alofa o le atua peitai. Ina o tala noa Yesu ma Nikodemo. O na whaamatala lea Yesu le alofa o le atua ia Nikodemo i le ane tolu whai upasifuma le ono whai mai. For God so loved the world. Whaonga ina i le atua, whaonga ina i Yesu Keriso, le adverb le nei o le so. E whaamatala ina ai le alofa o le atua. O le adverb le nei o le so, whai mai le whaamatalanga. O le adverb le ana te intensify ina se ngaluenga, whataita inga. Pe au whai atu, I am tired, olo na winga, wa au le lava wa te tauna, unofo lalo wa lava le launga. Ai au whai atu, I am so tired, le ngata ina ua te tauna unofo lalo, awa te tau ona o moe. Ua whatele ina e le so, ia le ngaluenga. Au whentu foi, I am thirsty. O lona winga, wa umana o mia se whangu vai. Au whentu, I am so thirsty. O lona winga e le tasi e le lua whangu vai. E te tau na matua paelo vai whatoa au malie. Ua intensify ia le ngaluenga. Ina ufai meila le ia Yesu Keriso. For God so loved the world, lona winga whai mai wha matalang. Ua matua alofa mai le tua e le lalolangi. E le ngata ina alofa mai e whai mai Yesu Keriso. Ua matua alofa mai le tua e le nei lalolangi. O manatua ia le upule nei so. So na o le lua mataitusi ai matautia lona o ngā. Teime o mātua o ngai futone. E hei taimi mātou te ngā lulua ei mea ta ua workline. E tutongi ea mātou mea aima mea mātou te momoe ei lea onga. O na tofi leo a ola workline. O te alu o te houseboy le whale o leisi whai a onga le nā. O te alu e whai i ana whi aua lava me mana oi. O la unga luenga na e whai o na ile le tasi asu. E ile atali o le whai a onga. Te leo teimi pi tau whaati ngā ulu ia te au. Ia e le ai asa ume whai ai o na ile le aso. Wa o tei o whaalo tono le whale. Ua pa u le wha ata te lea le toi ina. Ua tai. O na olua tu le mo whai antu le tamaititi le nei. O le hauta ua oe lauta maa. Ua le anga lau me ufai. Ua tae le wha ata te lea te oi. Lei ma se upo le tamaititi nei whai mai an te au. Pāua le mea na wha asanga mai le tamaititi nei an te au whai mai. So, ile upule na tasi na o le lua na mataitusi e tau mai an te au. Po le ale te leo le whaafita au li le ua tupu il tonu o la tau whale. E tau mai le tamaititi la na upule ia te au. E te lele alo whalon tama. E saulo na tama e le sasaina o ia. E saulo na tama e peia e leise meo tupu. Ina ua whamatala ina la Yesu ia le alofo le tua e whaonga ina i le upule nei so. E tau mai e tato.
Po fea le mamau i tua o lo tātou o. Lava matutoe le alofa o le tua. E toi au maia i tātou te tutu mau fatasi. Se i o tātou sao whanga atu i le manuia o ia tāpenaina. Wha manuia le tua i le neisa pati. Whaftai. no mai o tau au mo le tātou talo whai. Fo le vi ngai lau fio o no le toi whamalosi wa toi lu iai o lātou soifua mo mātua. I la mātou vai ngai te tau na whai au mātou iai teimi o whaafita au. Se ia o aina sauwhanga antu i lo manuia. Mātou te talo. Tu ina antu o mātou tangata taitotasi.
Whamanuia lau fiu se wala whapitoa. Whamangalo mātou whaale tonu. Ono Yesu Keriso mātou wala awa tuai nei. Amen.